Ya me lo voy a ver.
cabrón. Mata bem, vai aí, está. Tá, eu não tô muito bem. Esse aí, aí, pra Good game, good game. How many games? Good game. Chester Strat na yung tanga. Your team destroyed a turret. Alas magdigi ni Chester guys, nakakatawa. Alas magdigi ni Chester guys, nakakatawa.